El buso, no, cojon. No. Ah. Ma varda sto boia, i so morti, varda se riva. Caso che ne so, che ga dito che xe per strada, dove caso xe ndà, Dio can, anca ti qui. Fermo, Dio can. No, la prosima volta verrà. Porco Dio, ma non è possibile. Stavi sposà, fiolo, ma non è possibile. Fato ben, fato ben. Dai, Dio porco, Dio porco, Dio porco. Che sboro. Che sboro, sì, 2 e un quarto. Cosa vuoi pretendere? Porco Dio. Cosa vuoi pretendere? Ti sta qua, vai pure a tomare, ti pago. Ti pago e ti sta qua, Dio can. Sì, in effetti. Adesso Jean-Claude, dove ti vuoi andare? Andamo. Casa vado. Se capitase la prosima volta, GM Fresh. Xe la società, xe la società che ti ga ciamà. La società, sempre colpa dela società, Dio caro. No, queo che ti ga ciamà. Sì, ma che sboro, Luca, dove xe? Dove xe Luca e Marco? Se te ga mandà l'autista in mezo. Luca e Marco. Luca e Marco, dove sei? Andiamo a recuperarli. Sì, ma se no che sei boia Dio. Ma recuperemo lo steso. Dove xe el Galio? Galio? Luca e Marco. Ah, xe Galio e Luca. Oh, chi xe che vende? Ndemo, ndemo, ndemo. Ndemo, dai, ma 2 secondi, cusì te conto cosa poi.